Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie nei mahana ʻāpī. Tā te Atua i arataʻi faʻahou mai ia tātou, mai roto atu i te reo o te tiʻaturiraʻa. ʻIa haʻamaitaʻi mai ā te Atua ia ʻoutou, e tē ʻuaʻua atoʻa nei hoʻi te ʻāʻau mātou, e ʻia nehenehe faʻahou ā tā tātou nei mau tumu parau, ʻia paraparau faʻahou i mua ia ʻoutou, e i mua atoʻa i te mau taʻata atoʻa e mātaʻitaʻi mai ra ia tātou, mai roto mai i teie nei mau roro uira nei, ʻaore rā nā roto mai rānei te faʻaroʻoraʻa i roto i te rātio, e ʻia maitaʻi ʻoutou i teie nei mahana. ʻOutou e pārahi ra i roto i te mau fare maʻi ānei, tē māuiui ra ānei ʻoutou, ʻaore rā, terā mai te tāpaʻo aroha ia ʻoutou i teie nei mahana, e tae noa atu tei roto i te fare tāpeʻaraʻa. ʻIa maitaʻi atoʻa ʻoutou i tō ʻoutou mau ʻutuāfare atoʻa, e tei roto atoʻa te vāhi tā ʻoutou e rave ra i te ʻohipa. ʻOutou atoʻa tē tere ra nā niʻa i tō ʻoutou mau fauraʻo. Terā vāhi, terā vāhi. ʻIa ora na i te aroha o te Atua i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Tāna i faʻaitoito mai ia tātou i teie nei poʻipoʻi. ʻIa nehenehe ā tātou ʻia tuatāpapa i te parau tā te Atua e vaiiho mai ia tātou. E tae noa atu, tei roto ānei i te mau motu ātea, Tuamotu mā, Nuʻuhiva mā, ʻaore rā i Niʻa Mataʻi mā, ʻaore rā i Niʻa Mataʻi nei, i rāpae au aʻe te fenua o Pōrīnetia, e tae noa atu te mau motu Tuhaʻa Pae mā, ʻia ora na, e ʻia maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa o teie mahana, e ʻia nehenehe ā tātou ʻia tauaparau faʻahou i teie nei mahana, mai te peu tē faʻaroʻo mai ra ʻoutou, mai roto mai i tā ʻoutou mau rātio. E roto pū ia tātou i teie nei poʻipoʻi, e fāriʻi mai tātou i te ʻorometua Roger, māuruuru tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. Māuruuru. E tae noa atu tō tātou ʻorometua Noho, ʻia ora na ʻoe, tō mātou ʻorometua. E aha te huru teie poʻipoʻi, Iriana? ʻIa ora na tuahine Ana, ʻia ora na tātou ʻorometua Roger. Mea maitaʻi roa ʻōna i Tuamotu nei, i te kēhau nei, maitaʻi te mahana, māuruuru i te Atua i te fārereiraʻa nā roto i te rāveʻa. Māuruuru maitaʻi. ʻOutou atoʻa e faʻaroʻo mai ra, mai roto mai i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, ʻaore rā i roto i tō ʻoutou mau pereʻoʻo, ʻia ora na, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou i teie nei mahana ʻāpī, e te tahi ā fārereiraʻa nō tātou i teie nei poʻipoʻi. Hou tātou haere atu ai i niʻa i tā tātou tumu ʻohiparaʻa i teie nei poʻipoʻi, te parau te haʻapiʻiraʻa tāpati. E ʻa tō tātou ia ʻorometua, e faʻaoti mai tō tātou pureraʻa, ʻorometua Roger, tātou pureraʻa ʻōmuaraʻa. Nā reira. Te Atua tō mātou Metua i te raʻi ra, tē haʻamāuruuru atu nei mātou iā ʻoe, nō teie taime faufaʻa rahi o tā ʻoe hōroʻa nō mātou tātaʻitahi. ʻIa nehenehe ā mātou e tuatāpapa i tā ʻoe parau mau. E nō te reira, tē ani atu nei mātou i tō ʻoe Vārua Maitaʻi, e ʻo ʻoia aʻe tō mātou ʻorometua, e ʻo ʻoia aʻe tō mātou arataʻi i roto i teie nei tuatāpaparaʻa tā mātou i teie nei mahana. ʻIa nehenehe atoʻa ʻoia e tauturu mai iā mātou, ʻia nehenehe mātou ʻia māramarama maitaʻi e aha te mea o tā ʻoe hinaʻaro ra e haʻapiʻi mai iā mātou tātaʻitahi i teie nei mahana. ʻOia hoʻi mātou tē ora nei i teie nei mau mahana hopeʻa o te ʻāʻamu o teie nei ao. Nō reira haʻamaitaʻi mai ʻoe i teie nei taime tuatāpaparaʻa mātou i tā ʻoe parau mau, i roto i te iʻoa o Ietu Metia tō mātou Fatu e tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. Māuruuru tō tātou pure, e haʻamaitaʻi mai ai te Atua iā tātou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻIa ora na atoʻa tō tātou taʻata haʻapaʻo pitopito iā Mauna. Māuruuru, te mau tāreni atoʻa tā te Atua i hōroʻa mai i roto i tō ʻoe rima, ʻia nehenehe e faʻaʻohipahia, ʻeiaha noa nō roto nō teie nei pū, nō te mau vāhi atoʻa tā te taʻata e faʻaroʻo ra. E tae noa atu te mau vāhi atoʻa i roto i teie nei vāhi, e tā tātou e paraparau nei. ʻIa ora na, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou, i te vāhi tā ʻoutou e rave ra i te ʻohipa. Tae noa atu i tō tātou mau ʻorometua mai te ʻore e haʻamoʻehia. Terā motu, terā vāhi, e terā vāhi. ʻIa ora na te fārereiraʻa, e tae noa atu i tō ʻoutou mau ʻutuāfare atoʻa. E i roto pū teie poʻipoʻi, tē hinaʻaro nei au, nā tō tātou ʻorometua Roger e review riʻi mai tā tātou nei mau haʻapiʻiraʻa. Terā rā, mai te ʻore e haʻamoʻehia atu ia tātou, mai te peu tē vai ra tā ʻoutou mau uiraʻa, mau manaʻo maitaʻi ānei, ʻaore rā mau manaʻo tauturu ānei, teie tā tātou nūmera, 40 45 59 60, mai te peu ē tē vai ra tā ʻoutou mau uiraʻa, e nā tō tātou ia mau tāvini e hōroʻa atu i te pāhonoraʻa. Nō te mea hōʻē noa hora tā tātou e hōroʻahia mai teie mahana. E au ia ia tātou, ʻia hōroʻa mai tō ʻoutou mau manaʻo, ʻeiaha atoʻa ʻia roaroa, ʻia potopoto noa tō tātou mau manaʻo, e nehenehe e faʻatūʻati i te haʻapiʻiraʻa tā tātou e tuatāpapa mai i teie mahana. E tā tātou tumu parau rahi nō teie hepetoma tāʻatoʻa, te parau ia nō te paʻari, nō te ora i roto i te parau tiʻa. ʻOia hoʻi, te parau tiʻa, ʻoia hoʻi te paʻari. Nō reira, ʻorometua, tē faʻahoʻi nei au i teie nei review-raʻa, e nā ʻoe ā e tātara mai i roto i te mau mahana tā tātou i tuatāpapa mai, ʻorometua. Māuruuru, māuruuru te tuahine Ana. Hou rā, ʻa pūʻohu atu ai tātou i tā tātou tuatāpaparaʻa inanahi ra, nā roto ānei i teie manaʻo e faʻatae i te tāpaʻo o te aroha i tō tātou mau hoa atoʻa ʻo tē mātaʻitaʻi mai nei, ʻo tē faʻaroʻo mai nei i teie faʻanahoraʻa tā tātou i teie mahana, mai roto atu i te reo o te tiʻaturiraʻa, i te haʻaparareraʻa i tā tātou nā roto i te ʻāfata rātio. Nō reira, tā tātou tumu parau inanahi ra, tei roto ia te rahiraʻa o te tuatāpaparaʻa, tei roto ia i te Taramo 90. E te Taramo 90, maoti rā e pure teie nā Mōte. E pure teie tā Mōte i faʻatae i te Atua. E i roto i te ʻīrava 12, tē nā ʻō ra ʻoia, tē ani ra ʻoia i te Atua ʻia haʻapiʻi maitaʻi mai ia rātou, ʻoia, e tae noa atu i te nūnaʻa ʻĪteraʻera, i te taiʻoraʻa i tō rātou mau puʻe mahana. E faʻatae atoʻa mai ra ʻoia i te reira parau ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia taiʻo maitaʻi i tō tātou puʻe mahana, ʻia nehenehe tātou ʻia ora i roto i te haʻapaʻo maitaʻi ra, i roto i te paʻari. E te oraraʻa i roto i te reira tā tātou tumu parau nō teie nei hepetoma tā tātou e rātere ra. Maoti rā ia, te paʻari i roto i te oraraʻa, te oraraʻa paʻi ānei, te oraraʻa ʻāfaro, te oraraʻa tano, ʻia au i te hinaʻaro o te Atua. E te oraraʻa i roto i te hōʻē oraraʻa paʻari, maoti rā ia, e tuea atoʻa, tūʻati anaʻe mai tātou i teie nei tumu parau tā tātou i tuatāpapa mai inanahi ra, maoti rā ia, te oraraʻa ia mā te hiroʻa i te mau taime atoʻa, e tō tātou oraraʻa, oraraʻa tāʻotiʻahia. Te mea e taiʻo nei tātou i te rahiraʻa o te parau i roto i teie nei Taramo 90, tē haʻapāpū ra ʻo Mōte, maoti rā, tē vai ra te taʻa-ʻē-raʻa i roto i te Atua ra, e te Atua, e Atua mure ʻore ʻōna. ʻĀreʻa rā te taʻata, e tōna oraraʻa, oraraʻa tāʻotiʻahia. Parau tātou nō teie mahana tā tātou e ora nei. E nō reira, i muri mai i te reira parau, mai te peu haere atu ā tātou i faʻahonuraʻa, maoti rā ia, tē tītau mai ra te reira parau ia tātou ē, ʻia ora tātou i te mau taime atoʻa, mā te hiroʻa, e oraraʻa poto tō tātou. E i roto i te taime tē ora ra tātou, i reira tātou e nehenehe ai e faʻaoti i te parau nō tātou, nō ananahi. I roto i te ʻōpuaraʻa a te Atua, maoti rā ia, mai te peu ē, e auraro tātou iāna, e faʻaroʻo tātou iāna, e huru atu ā, e fāriʻi tātou ia Ietu Metia ei Fatu, ei Faʻaora nō tātou, tē vai ra ia parau nō te ora mure ʻore i muri mai. ʻOia, ʻia hoʻi mai tō tātou Fatu, tō tātou Faʻaora Ietu Metia. E nō reira, te oraraʻa i roto i te paʻari, te paʻari nō ʻō mai te Atua ra, maoti rā te hiroʻaraʻa tātou ē, e oraraʻa tāʻotiʻahia tātou. E i roto i te taime tē ora ra tātou, i reira tātou e nehenehe ai e faʻaoti i te parau nō tō tātou ananahi ra. E te pae vārua, parau tātou, te parau ia nō te ora mure ʻore. Nō reira terā parau tā Mōte, terā i roto i tāna pure, e ani ra ʻoia i te Atua, ʻia haʻapiʻi maitaʻi mai ʻoia ia mātou, ʻia taiʻo i tō mātou mau puʻe mahana, nō te mea, mea poto roa tō mātou oraraʻa. Terā rā, tō ʻoe rā hinaʻaro, ʻia auraro mātou, ʻia haʻapaʻo maitaʻi mātou i te taime tē ora ra mātou i te taime, i roto i tā mātou mau faʻaotiraʻa. E tō te Atua hinaʻaro roa nō te mau taʻata atoʻa, maoti rā, ʻia māʻiti ʻoia i te ora, mau, ʻia te nō ora, maoti rā te ora mure ʻore. E te haʻamanaʻo roa i te parau i roto i te Teuteronome i te pene 28, te Atua terā parau ra, e te reo nei au e ʻite, terā ia te fenua. Tē tuʻu nei au i mua ia ʻoutou, te maitaʻi e te ʻino, te ora e te pohe. Terā, māʻiti i te ora. E taua ora ra, maoti rā te ora mure ʻore, tei roto ia ia Ietu Metia. E tē nā ʻō ra Ietu Metia i roto i te Ioane i te pene 14, e te ʻīrava 6, vau te ʻēʻa, parau mau, e te ora, e ʻaore roa e taʻata e tae i tōʻu Metua ra, maoti rā, nā roto atu iāʻu, nā roto ia Ietu Metia. Nō reira, terā riʻi noa ia te pūʻohuraʻa o te tahi parau tā tātou i tuatāpapa mai ra inanahi ra, i roto i te Taramo 90. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, e faʻahaʻamanaʻoraʻa mai i te mau haʻapiʻiraʻa tā tātou i tuatāpapa mai ra, i roto i teie nei hepetoma, e ʻia nehenehe faʻahou ā te Atua ʻia haʻamaitaʻi mai ai ia tātou. Teie poʻipoʻi, e haere ia tātou, i tā tātou ʻīrava tumu, i tā tātou tumu parau rahi teie poʻipoʻi, te parau ia nō te tāmataraʻahia o Ietu. E i roto i teie nei mau ʻīrava e hōroʻahia mai, mea rahi te mau ʻīrava, e ʻorometua Noho. E aha paʻi te tumu i tāmatahia ai te Fatu, e i roto i terā taʻiraʻa, teie ʻāʻamu, te mau ia, teie mau ʻīrava e faʻaʻitehia mai ra ia tātou, ʻoia hoʻi teie mau tāmataraʻa rahi e tupu ra i roto te nūnaʻa, ʻaore rā, i roto atoʻa nei te Atua. ʻAita ānei te Atua e tāmata atoʻa mai ra ia tātou i te tahi taime, ʻorometua Noho? Ei, tē faʻaroʻohia. E haʻatoʻitoʻi noa mai te tahi taime, e mutumutu iho ā te tahi mau ʻāparauraʻa i roto i teie nei pū nei, ʻeiaha rā nō ʻō nei atu, pēnei aʻe nō ʻō mai paha te fifi, i ʻore ai teie nei mau tāfifiraʻa, e hoʻi noa vau, tē faʻahoʻi ra vau i niʻa iho ia ʻorometua Roger, i roto paʻi teie mau tāmataraʻahia o Ietu, te Fatu. E mea rahi te ʻīrava i hōroʻahia mai teie nei poʻipoʻi tā tātou. E i roto hoʻi teie mau tāmataraʻa rahi, i roto i te nūnaʻa, e i roto atoʻa te mau taime, ʻaita ānei te Atua e tāmata atoʻa mai ra ia tātou i te tahi taime, ʻorometua? E, ʻia hoʻi mai tāua i roto i terā parau, i te tāmataraʻahia Ietu Metia, ā? E ʻite tātou i te reira parau i roto i te Mataio i te pene 4, ā? Mai te ʻīrava 1 haere atu i raro. Muri aʻe ia te reira tōna pāpetitoraʻahia, ā? E i roto i te ʻīrava 1 i roto i te pene 4, Mataio, te ʻevaneria tā Mataio i pāpaʻi, tē nā ʻō ra, arataʻihia atu ra Ietu e te Vārua Maitaʻi i roto i te mētēpara, ʻia tāmatahia ʻoia e te tiaporo. E i roto i te reira faʻanahoraʻa, i taiʻo tātou i te mau ʻīrava i muri mai, e toru ia taime tō te tiaporo tāmataraʻa ia Ietu Metia. E te reira tāmataraʻahia o Ietu, ʻua riro atoʻa te reira ei hiʻoraʻa nō tātou i teie nei mahana. Hiʻoraʻa nō tātou i teie mahana. E mea nāhea ʻoia, ʻua tāmatahia, terā mea nāhea ʻoia i upoʻotiʻa ai, i upoʻotiʻa ai, i mua i te tāmataraʻa. E ʻite tātou i roto i nā tāmataraʻa e toru. Pauroa te taime, tāmataraʻa mātāmua, teie tā Ietu i parau, ʻua pāpaʻihia. Haere mai te piti o te tāmataraʻa, ʻua ʻāparau, ʻua tāmatahia. Haere mai te toru, ʻua pāpaʻihia. ʻUa ʻahuru. Tahi te auraʻa, te haʻapiʻiraʻa e vai ra i muri mai i te reira i roto i te tāmataraʻahia o Ietu Metia, maoti rā, ʻua upoʻotiʻa ʻoia i te reira nā tāmataraʻa e toru. Nō te mea i muri mai, ʻua vaiiho mai te tiaporo iāna. E ʻoia, ʻaita te tiaporo i manuia i roto i tāna tāmataraʻa ia Ietu. E mea nāhea ʻo Ietu i upoʻotiʻa ai i mua i te reira nā tāmataraʻa e toru, maoti rā ia, mea nā roto ia i te parau a te Atua. Nō te mea, i roto i nā taime e toru i tāmataraʻahia, pauroa te taime i tāmatahia, tē nā ʻō ra Ietu, ʻua pāpaʻihia. Te piti o te tāmataraʻa, ʻua pāpaʻihia. Te toru o te tāmataraʻa, ʻua pāpaʻihia. E te tāmataraʻa mātāmua, ʻoia e parau ia nō te māʻa. E parau Ietu i roto i muri mai, tō te ʻīrava 4, ʻaore, ʻaita te taʻata e ora noa i te māʻa anaʻe, maoti rā, mau parau atoʻa nō roto mai i te parau a te Atua. Te auraʻa, te haʻapiʻiraʻa tā tātou e nehenehe e tātara mai, mai roto mai te tāmataraʻa o Ietu, maoti rā ia, te rāveʻa hōʻē roa e upoʻotiʻa ai tātou i mua i te tāmataraʻa, maoti rā, mai roto mai i te parau a te Atua. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, haere ā tāua i mua. E ʻāʻamu teie nō te tamariʻi ʻĪteraʻera, te tāmataraʻahia. Teie nei, e hiʻo mai tāua i roto i te ʻīrava, i roto i te Taramo pene 81, ʻīrava 8, tē nā reira ra hoʻi, te 8 e te 9. E taiʻo atu vau, ʻorometua. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 8 ē, e faʻaroʻo mai, e au mau taʻata. ʻIa faʻaʻite atu vau iā ʻoutou. ʻAhiri ʻĪteraʻera i faʻaroʻo mai iāʻu ē, ʻeiaha ei Atua ʻē i roto iā ʻoutou. ʻEiaha ʻoutou e haʻamori i te atua ʻē. E aha mau nā teie mau tāmataraʻa tā te Atua e hinaʻaro ra e faʻaʻite mai iā tātou i teie mahana, i roto paʻi, te ʻāʻamu o ʻĪteraʻera, nō te mea i terā tau, ʻaita atoʻa hoʻi te tamariʻi ʻĪteraʻera e faʻaroʻo atoʻa ra i te, ʻaore rā, ʻaita atoʻa hoʻi rātou e tiʻaturi atoʻa ra i te Atua. Noa atu terā mau tauturu rahi tā te Atua iā rātou, e ʻaita atoʻa hoʻi rātou e faʻaroʻo, e ʻere ānei, ʻorometua? E. ʻUa riro te ʻāʻamu o te nūnaʻa ʻĪteraʻera ei hiʻoraʻa nō tātou i teie mahana. Teie nei, te ʻāʻamu o te tamariʻi ʻĪteraʻera, i te tātou, ʻua ora noa ʻoia i roto i te faʻatītīraʻa i te fenua ʻAifiti, e 430 matahiti te maoro, ā? Haere mai terā uʻi, muri mai terā uʻi ē, tae roa atu i te mahana, tono ai te Atua iā Mōte, haere i ʻAifiti, tātara mai i tōna nūnaʻa, mai roto mai i te faʻatītīraʻa. E tō rātou haereraʻa mai i rāpae i te fenua ʻAifiti, i te tātou e te temeio mātāmua tā te Atua i rave nō rātou, maoti rā ia, terā ia taeraʻa rātou i mua i te miti ʻuteʻute. E te taeraʻa rātou i mua i te miti ʻuteʻute, maoti rā i mua tē vai ra te miti ʻuteʻute. I muri tē vai ra te nuʻu a Faraō, ʻo tē tāpapa ra ia rātou, nō te haʻapohe ia rātou. Terā te auraʻa, i mua e miti, te auraʻa ra e pohe, i muri tē vai ra te nuʻu ʻAifiti, nuʻu a Faraō, e pohe atoʻa. Teie nei, e aha te rāveʻa? E aha te rāveʻa? Teie nei ʻua tiʻaoro atu ra Mōte i te Atua, e i te tātou, ʻua tāʻiri Mōte tāna rāʻau, e ʻua vehi, ʻua vehi te miti ʻuteʻute. E ʻua nehenehe ia rātou i haere nā roto, haere ki te tahi atu pae, e muri mai, ʻua faʻahoʻi faʻahou te Atua, nā te tahi mataʻi i te miti, i te vāhi miti ra hoʻi nā mua atu, ā? E i te tātou muri mai, ʻua paremo te nuʻu a Faraō i roto i te miti ʻuteʻute, ā? E terā te ʻāʻamu i muri mai, ʻoia e muri aʻe i te reira temeio tā te Atua i rave, faʻatupu nō tōna pupu taʻata ʻĪteraʻera. Maoti rā, e ʻitehia, e amuamu, e amuamu. Terā ia i roto i te Numera, ā? Puta Numera, i te pene 20. E ʻite tātou i reira, tō roto te tamariʻi ʻĪteraʻera i te mētēpara nō Tini. E tae ra i reira, ʻite tātou i te mētēpara. ʻAita e mea noa e tupu. ʻAita atoʻa e pape. E te tātou amuamu atu ra te nūnaʻa ʻĪteraʻera. E terā ia ʻua amuamu te tamariʻi ʻĪteraʻera, nō te mea e poʻihā ra rātou, e ʻaita e pape nō te inu, ā. E reira, taiʻo tātou i te reira ʻāʻamu i roto i te Numera i te pene 20, mai te ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 13, ā. ʻIte tātou nehenehe e taiʻo roa mai, e potohia te taime, terā rā, faʻapoto noa atu i te ʻāʻamu. ʻUa amuamu te tamariʻi ʻĪteraʻera, nō reira ʻua parau rātou ia Mōte rāua ʻo ʻĀrona, nō te aha ʻōrua i arataʻi mai ia mātou i ʻō nei, ʻia pohe mātou i ʻō nei. E nō te reira parau, ʻua haere atu ra Mōte rāua ʻo ʻĀrona i roto i te vāhi fārerei, i te parau nō te tētene, ā? E ʻua tiʻaoro rāua i te Atua. E tā te Atua e parau mai ia rāua, ia Mōte hoʻi ra, e rave ʻoe i tā ʻoe rāʻau, tā ʻoe tāʻiri na i niʻa i te miti ʻuteʻute. E haere, e tiʻa atu ʻoe i mua i te mato. E ʻaita rā te Atua e parau i reira e tāʻiri, e parau rā te Atua ia Mōte, e parau. E parau. e parau i teie nei mato, e hōroʻa mai ʻoia i te pape, nā te ʻāmuiraʻa. Nō tō Mōte paha riri i teie nei nūnaʻa tōna, ʻaita ʻōna e parau mai te mato, ʻua tāʻiri rā. E piti taime tōna tāʻiriraʻa i teie nei mato. Parau mau, ʻua tae mai te pape mai roto mai teie nei mato. Terā, muri aʻe ra, ʻua nā ʻō atu te Atua iā Mōte, e ʻo ʻĀrona, nō te mea ʻaita ʻōrua i faʻaʻite i mua i tōʻu nūnaʻa, i teie nei ʻāmuiraʻa, i tōʻu moʻaraʻa, e ʻere atu ra nā ʻōrua faʻahou e arataʻi i teie nei nūnaʻa i roto i te fenua o tāʻu e hōroʻa atu nōna. E te faʻahiti ra i muri mai, te ʻīrava 13 i te Nūmera i te pene 20. Maoti rā, tē nā ʻōhia ra, i reira paʻi ia tō te nūnaʻa tāmataraʻa i te Atua. E taua vāhi ra, ʻua piʻihia ʻoia te mau pape nō Meripa. E te auraʻa teie nei iʻoa o Meripa, maoti rā ia, terā ia ʻimi peʻapeʻa ra, e? Nā te farāni parau paʻi terā parau e querelle, e? ʻImi peʻapeʻa. I reira paʻi ia tō te nūnaʻa tāmataraʻa atu i te Atua. E nō tō rātou auraro ʻore, nō tō rātou tiʻaturi ʻore i te Atua, nō reira rātou i tāmata i te Atua, i taua taime ra. Terā rā, tē ora tātou e piti nā ʻīrava, nō te mea teie ʻāʻamu tā tātou i faʻahiti i roto i te Nūmera i te pene 20, e ʻo tē faʻahiti-atoʻa-hia i roto i te Taramo 81. ʻAruʻa e haʻapāpū tāua i roto i te Taramo 81, ā? E taiʻo tāua i roto i te Torinetia 1, i te pene 10. Ā? Torinetia 1, i te pene 10. Te parau tā Pauro e pāpaʻi i reira. Teie nei, taiʻo na, ʻaita tāua e taiʻo i te ʻīrava 1 e tae mai te ʻīrava 5, ā? Terā, haʻapoto noa atu i te parau i parauhia. Parau i parauhia i roto i te ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 5, te parau ia, nō terā haereraʻa te tamariʻi ʻĪteraʻera, nā roto i te miti ʻuteʻute. Tē tātou e aha te ʻohipa i tupu i reira, ā? E faʻatupu te Atua i te mea ia, nō tōna pupu taʻata. Terā ia, vehiraʻahia te miti ʻuteʻute, ā? Terā i roto i te ʻīrava 6, pardon, Torinetia 1 i te pene 10 i te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra te ʻīrava 6, ā? ʻUa riro hoʻi taua mau mea ra ei hiʻoraʻa nā tātou, e te ʻohipa i tupu i terā tau, ʻia ʻore tātou ʻia nounou i te mau mea i ʻino ra mai ia rātou i nounou ra. E? ʻAita tātou? Haere mai te ʻīrava 11. Te ʻīrava 11. Ara, Torinetia 1, pene 10, te ʻīrava 11. Tē nā ʻō ra i muri mai, roʻohia ihora rātou e taua mau mea ra ei hiʻoraʻa, e ei aʻo mai hoʻi ia tātou i te feiā i roʻohia mai i te hopeʻa o te mau tau nei i pāpaʻihia ai. ʻOia, ʻua riro te mau mea atoʻa i tupu na, i roto i te ʻāʻamu o te nūnaʻa ʻĪteraʻera, mai tōna haereraʻa mai, mai te faʻatītīraʻa i te fenua ʻAifiti, tō te Atua faʻaoraraʻa mai rātou, e tae atu i te fenua e faufauhia mai ra, i te fenua Tanaana. Ei haʻapiʻiraʻa nō rātou i terā tau, nō tātou atoʻa rā i teie mahana. ʻOia ia, te mea mātāmua, terā ia tāmataraʻa rātou i te Atua i Meripa, e i te hia te reira ʻāʻamu i roto i te Nūmera i te pene 20, mai te ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 13. ʻIo, nā te nūnaʻa ʻĪteraʻera i tāmata i te Atua. Terā ia, taiʻo nei rā tātou i roto i te Taramo 81, e ʻite tātou i reira ē, e hurihia taua parau ra. ʻEiaha e tāvirihia, e te reira, ʻua hurihia ra. E ʻere atu ra, nā te nūnaʻa ʻĪteraʻera i tāmata i te Atua, nā te Atua rā i tāmata i te nūnaʻa ʻĪteraʻera. Terā rā, faʻahiti ai te reira parau i roto i te Taramo 81, te ʻīrava 7, e te ʻīrava 8. Te haʻapiʻiraʻa i reira, e piti haʻapiʻiraʻa e vai ra i roto i te reira Taramo 81, ʻīrava 7, e te ʻīrava 8. Faʻatūʻatiraʻa, e terā ʻāʻamu i roto i te Nūmera, pene 20, mai te ʻīrava 1 e tae mai te ʻīrava 13. Terā ia tāmataraʻa te nūnaʻa ʻĪteraʻera i te Atua. Terā rā, noa atu tō rātou faʻaroʻo ʻore, noa atu tō rātou auraro ʻore i te Atua, ʻua roʻo mai rā te Atua, i te pape nā rātou i terā taime. I ʻō nei, i roto i te Taramo 81, hurihia, nā te Atua i tāmata, faʻaʻite ra te reira parau i roto i te Taramo 81, nā te Atua i tāmata i tōna pupu taʻata. E, teie e piti haʻapiʻiraʻa e roaʻa mai reira. Maoti rā, te haʻapiʻiraʻa mātāmua, e haʻapiʻiraʻa terā nō te tamariʻi ʻĪteraʻera i terā tau, e nō tātou atoʻa i teie mahana, mai tei pāpaʻihia e Pauro i roto i te Torinetia 1 te pene 10, ʻīrava 6, e te ʻīrava 11. ʻOia ia, te haʻapiʻiraʻa, ʻeiaha tātou i teie mahana, e hau roa atu ā te haʻapāpū ra Pauro i roto i te ʻīrava 11, tē ora nei tātou i te tau hopeʻa o te ʻāʻamu teie nei ao. ʻOia, ʻeiaha tātou ʻia peʻe faʻahou i te hape i ravehia i terā ra tau. E te hape, aha te hape, maoti rā, tō te nūnaʻa faʻaroʻo ʻore ra, auraro ʻore ra i te Atua. ʻA ʻite noa ai rātou i te mau ʻohipa faʻahiahia tā te Atua i rave nō rātou. E hōʻē hiʻoraʻa i ʻō i te miti ʻuteʻute. I mua i pohe, i muri i pohe. I muri i pohe. ʻUa ʻimi na te Atua i te tahi rāveʻa, ʻia ora rātou. Te auraʻa, ʻaita e horo ra. ʻAita e horo ra. ʻUa ʻimi na te Atua, noa atu tō rātou faʻaroʻo ʻore, tō rātou auraro ʻore. E amuamu, e amuamu, ā? Te reira. Te haʻapiʻiraʻa mātāmua. ʻEiaha tātou ʻia rave faʻahou i te hape i ravehia ana i te tamariʻi ʻĪteraʻera i terā ra tau. E aha te hape? Mā te auraro ʻore ra, mā te tiʻaturi ʻore ra i te Atua. ʻIte noa ai rātou i te ʻohipa tā te Atua i rave i te miti ʻuteʻute. E aha ia te mea, vēhihia te miti ʻuteʻute. ʻIa nehenehe rātou ʻia ora. E te piti o te haʻapiʻiraʻa, maoti rā ia. ʻOia ia, noa atu te nūnaʻa, ʻaita rātou i manuia i roto i tā rātou tāmataraʻa i te Atua, i roto i te Numera i te pene 20, nō amuamu rātou, ʻua ʻite rā tātou i muri mai, ʻua hōroʻa hoʻi te Atua i te pape nā tōna pupu taʻata. Te piti o te haʻapiʻiraʻa. Noa atu ā, ʻaita rātou i manuia, terā, e toroto rātou i te fifi, nō te mea ʻaita e pape, tei roto rātou i te mētēpara, terā, ʻua hōroʻa rā te Atua i te pape nā rātou. Nā rātou. Te vāhi faʻahiahia. Vāhi faʻahiahia. E reira, i roto i te reira haʻapiʻiraʻa, ʻite e tātou ē, te maitaʻi rahi o te Atua, te aroha mau te Atua i terā tau, tē vai noa ra ʻoia, tae roa mai tō tātou i te mahana. E hinaʻaro e tāpeʻa mai terā parau ē, tā Pauro i pāpaʻi i roto i te ʻīrava 11, ʻua riro te reira e haʻapiʻiraʻa nō tātou i te mahana. E tē nā ʻō ra Pauro ē, ʻoia tātou tē ora nei, tē ora nei i te tau hopeʻa. E piʻiraʻa teie, e? Piʻiraʻa teie. E piʻiraʻa teie. ʻEiaha tātou e nā ʻō faʻahou, ʻeiaha tātou e ʻore faʻahou e faʻaroʻo i te Atua, e ʻore tātou e tiʻaturi faʻahou i te Atua, terā, e tiʻaturi ā tātou i te Atua, nō te mea, terā te haʻapiʻiraʻa tā tātou i ʻite i terā tau. Terā ia i roto i te Taramo 81. E hiʻo, māuruuru maitaʻi ʻorometua terā mau haʻamāramaramaraʻa. I roto paʻi i teie mau faʻanahoraʻa. Te tamariʻi paʻi ʻĪteraʻera, te tamariʻi ʻĪteraʻera. Mea ʻetaʻeta te ʻāʻau tamariʻi ʻĪteraʻera ʻorometua. Nō te mea i terā tau, ʻaita hoʻi rātou hinaʻaro ʻia auraro te faʻaueraʻa a te Atua. Hinaʻaro noa rātou e rave noa i tō rātou mau hinaʻaro. ʻA tahi, te piti, tē tiʻaturi ra paʻi tō rātou mau metua i teie Atua, e nō te aha paʻi ia rātou, ʻaita rātou hinaʻaro e tiʻaturi i te Atua, nō te mea, tē hōroʻahia mai rātou mau rāveʻa, i roto i te miti ʻuteʻute ānei, i niʻa hoʻi ānei teie pape i hōroʻahia nā rātou, e aha te manaʻo ʻorometua? E, te reira, e tāpeʻa noa mai tāua i terā manaʻo ē, ʻua riro atoʻa te reira ei haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana. Teie nei, ʻite noa ai rātou, ʻite noa ai paʻi rātou ē, te mau ʻohipa atoʻa tā te Atua e rave ra nō rātou. E te vāhi atoʻa tā tātou e nehenehe e haʻapāpū i ʻō nei, maoti rā, tō rātou, tō te Atua faʻaoraraʻa mai rātou mai roto mai te faʻatītīraʻa i ʻAifiti. Nehenehe te Atua e faʻarave ia rātou i te ʻēʻa poto roa. Terā, nō tō te Atua rā here ia rātou, nō te mea hinaʻaro te Atua ia rātou, ʻia tae anaʻe rātou i te fenua tā te Atua e hinaʻaro ra e hōroʻa nō rātou, te fenua i fafauhia mai, ʻia ineine rātou i te ora i roto i taua fenua ra. Te auraʻa, ʻia taui hōʻē oraraʻa hau atu ā. E hau roa atu ā te reira, ʻia nehenehe rātou ʻia haʻapāpū i tō rātou tiʻaturiraʻa i roto i te Atua. Nō te mea ʻeiaha e moʻe ia tātou, mea rahi te uʻi i ora ana i te fenua ʻAifiti, ā. Nō te mea 430 matahiti rātou, tō rātou oraraʻa. ʻIo. E ʻere te mea ʻōhie. E ʻere te mea ʻōhie, teie nei, terā te auraʻa, pāpū mai te paha, ʻua vai roa te pae ra. ʻUa vai roa te pae ra, tae noa atu i te mau peu e ravehia ra i te fenua ʻAifiti, i te tātou i te fenua ʻAifiti, i terā tau, e tenete ra, tā rātou e haʻamori rātou i te ʻītoro. E tō te Atua hinaʻaro, nō tōna here i tōna nūnaʻa, hinaʻaro ʻoia e faʻahaere ia rātou nā roto i te tahi ʻēʻa roa. ʻIa nehenehe ʻia roaʻa mai te tahi taime pāpū maitaʻi, nō te haʻapiʻiraʻa i tōna nūnaʻa, ʻia nehenehe tōna nūnaʻa ʻia ineine i te ora i roto i te fenua o tāna hinaʻaro ra, nō tōna nūnaʻa. E hōʻē atoʻa ia nō tātou i teie mahana. Nō tātou i teie mahana. Faʻahaere ai te Atua ia tātou, nō te mea, e nehenehe ʻōna e faʻahaere i te nūnaʻa ʻĪteraʻera nā roto i, nā niʻa i te ʻēʻa poto roa. ʻAita rā, hinaʻaro ra te Atua, faʻahaere i tōna nūnaʻa i roto i te ʻēʻa roa, ʻia nehenehe ʻia roaʻa mai te taime nō te Atua, i te faʻaineineraʻa i tōna pupu taʻata, nō te ora i roto i te fenua tāna hinaʻaro ra e hōroʻa mai nōna. E faʻaau na e tātou nō tātou i teie mahana, terā atoʻa, nō reira te Atua, i roto i te oraraʻa o te nūnaʻa ʻĪteraʻera, i roto i te ʻāʻamu, ʻua fāriʻi te Atua i te tahi mau taime ʻia tāmatahia te nūnaʻa. ʻUa hiʻo ra i te mētēpara nō tini, ʻaita e pape. Teie nei nāhea, nāhea e ora ai. Terā ia, e amuamu atu ra te nūnaʻa. E amuamu atu ra. E amuamu atu ra i niʻa iā Mōte rāua ʻĀrona. Hiʻo ra tātou i muri mai, noa atu te reira, hōroʻa mai te Atua i te pape. E tae noa atu i te parau nō te māna. Tae noa tāua i roto i te Exodo i te pene 16. Nō te mea, ʻua amuamu atoʻa te nūnaʻa. ʻUa tae roa i te parau ē, e faʻahoʻi ia mātou, e māʻiti mātou i te tahi faʻatere ʻāpī, nō te faʻahoʻi ia mātou i te fenua ʻAifiti, nō te mea, hinaʻaro ā mātou e ʻamu faʻahou i te ʻiʻo, nō te mea ʻiʻo, tāmāʻa noa mātou, e ʻamu atoʻa mātou i te ʻiʻo. Nō te pae mea tāmau noa rātou i te ʻamu teie. ʻUa moʻehia ra ia rātou ē, tō rātou oraraʻa ʻiʻo, e oraraʻa tītī. Te hinaʻaro te Atua nō rātou, faʻahaere ia rātou i roto i tā fenua i fafauhia i tō rātou mau metua. Hinaʻaro te Atua i haere rātou i ʻō, i ora rātou i te hōʻē oraraʻa tiʻamā. ʻAita rā. ʻUa faʻatere roa e tāpae. ʻAita, hinaʻaro rātou e māʻiti i te faʻatere ʻāpī. E ani rātou i taua faʻatere ʻāpī, ʻia faʻahoʻi faʻahou rātou ʻAifiti. ʻOia, hoʻi faʻahou i muri. Hoʻi faʻahou i muri. ʻOia, vāhi nō reira mai te ʻino. Parau mau, ʻua tāmāʻa paha rātou, ʻamu rātou i te ʻiʻo. Terā rā, ʻaita rātou, moʻehia ra ia rātou ē, te oraraʻa tā rātou e ora nei ʻiʻo, e oraraʻa tītī. ʻAreʻa rā te fenua tā te Atua e hinaʻaro ra faʻahaere ia rātou. E oraraʻa maitaʻi paʻi tō. Maitaʻi, oraraʻa tiʻamā. Terā ia? Māuruuru maitaʻi. E riro terā haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana. Pāpaʻihia i roto i Torinetia 1 i te pene 10, te ʻīrava 4, e ʻīrava 6, e te ʻīrava 11. E hiʻo atoʻa mai tāua i roto i teie mau faʻaʻiteraʻa atoʻa, i roto i teie mau tāmataraʻa atoʻa, i roto paʻi i teie tāmataraʻa ia Iotefa, ʻorometua. E aha paʻi te mau ʻohipa i tupu i roto i teie nei tamaiti, ʻua ʻite tātou i te ʻāʻamu, mai te peu ē, e tātara mai ʻoe te reira mau ʻāʻamu i tupu mai nei ia Iotefa, ʻa tāpae mai e tātou te mau tāmataraʻa tā te Atua nō Iotefa. Hōʻē tāmataraʻa maitaʻi ānei, ʻaore rā hōʻē tāmataraʻa ʻino ānei, ʻorometua. Teie nei te ʻāʻamu nō Iotefa, ʻua faʻahitihia i roto i te taramo e hōroʻahia mai nō tātou i teie mahana, taramo 105. Teie nei rā, te ʻāʻamu rā i orahia mai e Iotefa, te tahi tuhaʻa o tōna ʻāʻamu, faʻahitihia i roto i te Tenete, i te pene 37. Mai te ʻīrava 5, e tae atu i te ʻīrava 10. Mea roa atu ā tōna ʻāʻamu, terā rā ʻua haʻapotohia mai nā tātou i teie mahana. ʻOia, Tenete i te pene 37, mai te ʻīrava 5, atu i te ʻīrava 10. Mai te peu e pūʻohu tātou i teie nei ʻāʻamu, faʻahitihia i roto i teie nā puʻe ʻīrava. E moemoeā teie, ʻaore rā e ʻōrama, nā Iotefa. Te taime ia, tē ora ra ʻōna i pīhaʻi iho i tōna metua. Mai te mea ra, ʻōna te hopeʻa i roto i teie nei ʻutuāfare. Tē vai ra tōna mau tuaʻana mua aʻe iāna. Terā rā, ʻōramahia ʻōna i te hōʻē mahana. I roto i tāna ʻōrama, maoti rā, pūʻohu tātou i teie nei ʻōrama tāna i ʻōrama ana, Faʻatiʻa ʻōna i mua i tōna mau tuaʻana. E, te reira riʻi paha te fifi, ā? E, ʻua ʻite tātou e aha te ʻohipa i muri mai. E ia. E, pūʻohu na tātou i teie nei ʻōrama, maoti rā, te mea, parau i matara mai mai roto mai te reira ʻōrama, maoti rā, ʻoia te tāvana i niʻa i tōna mau tuaʻana. E tōna mau tuaʻana, te faʻaroʻo ra tōna mau tuaʻana i teie nei ʻōrama. E riri te rahi tō rātou i teie nei tuaʻana tō rātou, nō te mea, ʻoia te hopeʻa. Teie nei nāhea te hōʻē hopeʻa, e haere mai e faʻatere, e tāvana i mau matahiapo, ā? E, te paʻari iāna. Terā ia te, nō reira, i roto i tō rātou riri rahi, e ʻere terā anaʻe, tē vai atu ra ia tō rātou pohe hae atoʻa i tō rātou tuaʻana, iā Iotefa, nō te mea teie paha te tamaiti here i hia e te metua tāne, ā? E, teie nei, e aha tā rātou ʻohipa i rave, hoʻohia nā rātou tō rātou tuaʻana. E te hopeʻa ra te ʻohipa i tupu, tae roa atu ra ʻo Iotefa i te fenua ʻAifiti. E i tōna taeraʻa i ʻō, teie nei, tupu atoʻa te fifi tūni iāna, maoti rā, ʻua tāpeʻahia i roto i te fare tāpeʻaraʻa. Nō te mea tāmatahia ʻoia i roto i te ʻutuāfare nō Potifera, e? E ʻite tātou i te ʻāmui e aha te ʻohipa i tupu, nō te mea hinaʻaro te vahine a teie nei taʻata e taʻoto iā Iotefa. Terā rā, e papa i tupu, ā? E tāmata rā pūai terā. Tāmata, e. Nō te mea, taʻata teie nō te tahi mea, nō te tahi fenua ʻē, hoʻohia mai, hoʻohia mai, tae mai i ʻAifiti. E, ʻua ora ʻoia, ʻōna noa iho. E, i mua i teie nei tāmataraʻa, nā te vahine o teie nei Potifera, maoti rā, e ʻaro te vahine e taʻoto iāna. Nehenehe ʻo Iotefa e ʻimi i te tahi mau rāveʻa, parau ē, ā, nō te fenua ʻē mai ʻōna, ʻa tahi ia. E te piti, ʻōna anaʻe, ʻaita tōna hoa vahine, hoa vahine. Nehenehe ʻōna nā, ā, nehenehe ʻoe e rave i te ʻohipa. E hau rā atu ā, e ʻere paʻi nāna i hinaʻaro, nā te vahine i hinaʻaro. E, terā te auraʻa, e toru paʻi rāveʻa o tāna e nehenehe e faʻaoti. E faʻaoti, faʻaʻohipa. Terā rā, ʻaita te taʻata ʻo Iotefa i rave i te reira faʻaotiraʻa. E teie tāna i parau, mai te vahine, e aha, e rave au i te hara i mua i te Atua. Terā ia, ʻimi atu ra te vahine i te rāveʻa, ʻia nehenehe ʻia havaʻi i roto i te fare tāpeʻaraʻa. ʻIa nehenehe paʻi ʻōna ʻia. Tū pari i te māuruuru. ʻOia atu ra ʻōna i roto i te fare tāpeʻaraʻa. E, i tae ra ʻōna i roto i te fare tāpeʻaraʻa, tē vai nei nā taʻata e piti, tāvini nō te ariʻi. Teie nei, te hōʻē mahana tuʻuhia atu ra, e tuʻuhia rāua i rāpae. Teie nei, faʻahiti atu ra ʻo Iotefa i te parau, ʻia haere ʻōrua i rāpae, haʻamanaʻo mai ʻōrua iāʻu. E faʻaʻite ʻōrua i te parau i te ariʻi. Hōʻē, oti, ʻua moʻe taua parau ra. ʻĀreʻa rā hōʻē, ʻua haʻamanaʻo ʻōna i te parau tā Iotefa i parau atu iāna ē, faʻaʻite i te ariʻi. Faʻaʻite atu ʻōna i te ariʻi, e mea nā reira, tātarahia mai e Iotefa mai roto mai te fare tāpeʻaraʻa. E ʻua ʻite tātou te hopeʻaraʻa o tō te taʻata, Iotefa. Roto paʻi i te mau tāmataraʻa tāna i fārerei na. Terā rā, ʻua pōtiʻa rā ʻōna i roto i te mau tāmataraʻa. E aha te ʻohipa e tupu, ʻua tūruruhia ʻōna i te tahi tiʻaraʻa teitei roa. Nehenehe tāua e parau faʻanahoraʻa terā nā te Atua. E maoti rā, tōna tiʻaraʻa i te tiʻaraʻa teitei, e te hōʻē mahana, tupu atu ra te oʻe i te fenua ʻĪteraʻera. ʻĀreʻa rā ʻAifiti, tē ʻahu nei ra. E aha te ʻohipa e tupu, ʻua parau te metua tāne o teie nei mau tuaʻana tōna, ʻia haere i te fenua ʻAifiti, nō te mea tē ʻahu nei ra i ʻō. E tō rātou haereraʻa i ʻō, tei ʻō tō rātou hopeʻa. E ʻua riro mai e faʻatere hau mātāmua. E tātou, i te mau tāmataraʻa, ʻua pōtiʻa mai Iotefa i roto i te mau tāmataraʻa, e ʻua haʻapārahi roa te Atua iāna i roto i te tahi tiʻaraʻa teitei. E mai, terā ia, tupu atu ra hoʻi taua ʻōrama ra tāna i faʻatiʻa i tōna mau tuaʻana. Roto i te Tenete i te pene 37. E? Nō te mea ʻua haere atu te mau tuaʻana tōna i ʻAifiti, ʻōna te faʻatere hau mātāmua i ʻAifiti. E nāna ia i tauturu mai i tōna mau tuaʻana, i roto i te fifi fārereihia ra e rātou. I reira paʻi te oʻe, e oʻe nō te māʻa. I reira paʻi ʻoe i te mana paʻi o te Atua, te faʻaʻohipa paʻi i roto paʻi i teie mau mea. Nō te mea, ʻaita, nā hau parau, ʻaita paʻi te Atua e hinaʻaro ʻia hoʻi faʻahou ā ʻo Iotefa i roto faʻahou terā mau hape. i ravehia mai, mai te tau mātāmua. ʻAita ʻōna hinaʻaro, tāna hinaʻaro, te raveraʻa i te maitaʻi, ʻia nehenehe ʻōna ʻia fārerei i te mau tuaʻana tōna. Terā paʻi te mau rāveʻa tāmataraʻa tā te Atua. E ʻere rā tāmataraʻa nō te hāmani ʻino ra, e tāmataraʻa nō te hōʻē maitaʻi, ʻia nehenehe teie ʻutuāfare e maitaʻi, e ʻere ānei ʻorometua. E nō reira, i roto i nā tāmataraʻa e piti, tā tāua i tuatāpapa mai nei, i roto i te Taramo 81. Nō te nūnaʻa ʻĪteraʻera ia, ʻaita rātou i manuia i roto i tā rātou tāmataraʻa. ʻAita te Atua i faʻaruʻe. ʻAita te Atua i faʻaruʻe. E te piti, Taramo 105, e ia, ʻua manuia ʻo Iotefa, i roto i te tāmataraʻahia ʻoia. E tē ʻite ra tātou, teie rā, te vāhi faʻahiahia, i roto i nā tāmataraʻa e piti, tamariʻi ʻĪteraʻera, Taramo 81, Taramo 105 nō Iotefa, e ʻua te fā nō nā parau e piti, te haʻapiʻiraʻa, te parau ia nō te Atua i muri mai. Nō reira, haʻamanaʻo roa i te parau ē, pauroa te mau ʻāʻamu atoʻa i faʻatiʻahia i roto i te parau a te Atua, nō te hōʻē taʻata ānei, te parau tātou, te fā rahi i muri mai, maoti rā, ʻia ʻitehia, ʻia ʻitehia te maitaʻi rahi o te Atua. Terā te fā, te mau ʻāʻamu atoʻa e vai ra i roto i te parau a te Atua. Tā tāua Taramo 81, te ʻāʻamu nō te nūnaʻa ʻĪteraʻera, ʻaita i manuia. Taramo 105, te ʻāʻamu nō Iotefa, manuia. E nā pae e piti atoʻa, te Atua te parau nō i muri mai. Noa atu ā te nūnaʻa ʻĪteraʻera i manuia i roto i te tāmataraʻa, tauturu rā te Atua, faʻaora te Atua ia rātou. Iotefa, manuia i roto i te tāmataraʻa, ʻua haʻapārahi ʻoia i roto i te tiʻaraʻa teitei roa, faʻatere mātāmua nō te fenua ʻAifiti. E faʻahiahia. Faʻahiahia. E tē ʻite ra tāua te fā nō te tāmataraʻa, ʻia tāmata te Atua i te hōʻē taʻata. Tātara ʻoe i te pūʻoiraʻa i ʻō nei. Nō te mea i roto i te reo farāni e piti paʻi taʻo, tē vai ra tenter et éprouver. Éprouver. E ʻere i tōna tātararaʻa. Nehenehe paha tāua e tātara i te taʻo, terā parau e tenter. Tāmataraʻa. Faʻahemaraʻa. Faʻahemaraʻa. Nō te mea ka tenter, e ʻere nā te Atua. ʻIa tōpou terā parau ra. ʻAita, jamais te Atua, ʻaita roa atu te Atua e tāmata. E tāmata te taʻata. E faʻahema i te hōʻē taʻata. Nō te hinaʻaro ra o te Nō te mea e tiʻamāraʻa paʻi tō te taʻata. Nō te hinaʻaro ra o te taʻata. I reira ʻōna e hiʻa i roto i te tāmataraʻa, i roto i te mea, te faʻahemaraʻa. Terā parau éprouver, e fāriʻi te Atua i te tahi mau mea, ʻia tae mai nei ia tātou, noa atu e taʻata haʻapaʻo maitaʻi tātou, ia Iopa, haʻamanaʻo tātou ia Iopa, e mea pūai te tāmataraʻa o Iopa. ʻAita roa Iopa i hiʻa noa, ʻaita hoʻi noa te mea. Noa atu tōna ʻati i tōna mau māuiui. Te hopeʻaraʻa ra, tōna oraraʻa, ʻite tātou ē, tātaʻipiti te Atua e te haʻamaitaʻi ra. Haʻamaitaʻi. Te fā paʻi a te Atua, i roto i teie nā taʻata e piti, teie paʻi ʻāʻamu e piti, te fā te Atua, te hinaʻaro ra paʻi te Atua, te mau feiā maitaʻi, ʻia nehenehe paʻi ʻia arataʻi teie mau feiā. ʻAita e ʻapo mai ra te parau a te Atua, ʻaore rā ʻaita e auraro mai ra. E nehenehe paʻi e ʻimi hōʻē rāveʻa, ʻia nehenehe paʻi te maitaʻi, ʻia hoʻi paʻi te Atua ra, e ʻere ānei ʻorometua. ʻIte faʻahou mai ia tāua te ʻāʻamu, te ʻāʻamu ia nō Eva. Terā paʻi te mea i tāmatahia ai ʻōna i te ʻōfī. E aha paʻi te ʻohipa i tupu mai reira, i roto i teie vahine, te tāmataraʻahia ʻōna. ʻAore rā, e tāua parau ē, te faʻahemaraʻa, e? Faʻahemaraʻa. Nō te mea, parau nō te faʻahemaraʻa, nō ʻō mai te reira i Tātani. Nō ʻō mai te reira i Tātani, e? E taiʻo na tāua i roto i te Tenete, i te pene 3, mau ʻīrava mātāmua, te mea ia tāmatahia e te taʻata, e? E nā mua roa, mai roto mai ia Eva, e? E hiʻo na tāua i roto i te reira, nō reira tāua e nehenehe e parau ē, faʻahemaraʻa, nō te mea te faʻahemaraʻa, nō ʻō mai Tātani ra. E nāhea ʻo Tātani faʻahema i te hōʻē taʻata, maoti rā, faʻaʻohipa ʻōna i te mea maitaʻi. Terā rā, ʻānoʻihia e te hape. E te haʻavare. I ʻō nei, i roto i te Tenete i te pene 3, ʻia taiʻo na tāua. Maoti rā, e ui ʻoia ia Eva. E hiʻo na tātou i te uiraʻa. E nehenehe tātou faʻahohonu roa mea rahi roa te haʻapiʻiraʻa, e nehenehe i te mea mai roto mai terā. Nā roto paʻi ʻōna ia Eva ē, ʻUa parau mau ānei te Atua? ʻUa parau mau ānei? E ʻere paʻi ʻua parau noa te, nā te reo farāni, Dieu a-t-il réellement, réellement. ʻUa parau mau ānei te Atua? E terā parau réellement, terā parau, parau mau ānei te Atua? E tūraʻi hoʻi te reira i te taʻata ʻia parau. ʻIa faʻaʻite i te parau mau. Parau mau. E faʻaʻite atu ra hoʻi ʻo Eva i te parau mau. E te parau mau, e aha tā te Atua i parau ia rāua, ʻo Atamu? Nehenehe ʻōrua e ʻamu i te mau rāʻau atoʻa o te ō i Etene. Hōʻē noa rā, ʻeiaha ʻōrua e tāpeʻa. Maoti rā, te rāʻau e ʻite ʻōrua i te maitaʻi e te ʻino. Faʻaʻite atu ra ʻo Eva i te parau mau. Nā hea mai nei ʻo Tātane? ʻEita ʻōrua e pohe. ʻEita ʻōrua e pohe. E riro mai ʻōrua mai te Atua ra. Mai te Atua ra. Terā te hemaraʻa. ʻIo, te hemaraʻa. Te hemaraʻa, te hemaraʻa o teie vahine, ʻua hema roa paʻi i roto i terā feruriraʻa tōna ʻere ānei ʻorometua, ʻua faʻatupu roa paʻi ʻōna i te reira, mea mau. Te reira, e te vāhi pāpū maitaʻi, ʻia taiʻo maitaʻi na tāua i te mau ʻīrava, te Tenete i te pene 3, te mau ʻīrava mātāmua. E te taime i topa ai, ʻaore rā parau tāua, i hema ai ʻo Eva. E ʻere, parau mau, terā teie te parau tā Tātane i parau atu ia Eva. ʻEita, ʻeita ʻōrua e pohe. ʻIa ʻamu ʻōrua i te rāʻau, ʻia ʻite ʻōrua i te maitaʻi e te ʻino. ʻEita ʻōrua e pohe. ʻĀreʻa rā ʻua parau te Atua ē, ʻoia, e mahana ʻōrua e ʻamu ai e pohe. E pohe. Parau atu ʻo Tātane ia Eva, ʻeita, ʻeita ʻōrua e pohe. Haere faʻahou atu tātou i mua, e? I reira, i ʻō tāua e māramarama ai, e aha, nō te aha ʻo Eva i topa ai. Te mea i muri mai te reira parau, ʻeita ʻōrua e pohe, terā rā, e riro ʻōrua mai te Atua ra te huru. Terā te auraʻa, e rahi atu ā tō ʻōrua māramarama, e rahi atu ā tō ʻōrua ʻite. Te reira, faʻaea te parau i reira. Terā rā, muri mai, e aha tā Eva e hipa i rave, e hiʻo ʻōna i te rāʻau. E ʻite ʻōrua, e ʻite i te maitaʻi e te ʻino, tā te Atua i parau. E hiʻo ʻōna, e? I roto rā i tōna hiʻoraʻa, i teie nei rāʻau, tē hiʻo ra ʻōna ē, mea maitaʻi. E mea nehenehe. E. ʻAita? E. Te haʻapiʻiraʻa i muri mai. E. Te haʻapiʻiraʻa i muri mai. E faʻaʻite te reira parau i roto i tā tāua puta arataʻiraʻa, te pae hopeʻa. Pae hopeʻa. E. Nō te aha te taʻata, noa atu e ʻo vai. Nō te aha paʻi te manaʻo o te taʻata i arataʻi. E hema ia. E. Nō te mea i haere anaʻe mai te parau nō te hara, e te reira te fifi rahi roa o te taʻata. E, nō te mea e arataʻi ʻōna i te pohe. E pohe mure ʻore. Utuʻa o te hara, te pohe. ʻAita paʻi te taʻata i ʻite ra e aha te fifi e tupu mai i muri. E aha te tumu, nō te mea, ia Eva, nō te mea ʻua tiʻa atu. ʻIa hiʻo anaʻe ʻōna, ʻai, mea nehenehe teie rāʻau. E, mea maitaʻi nō te ʻamu. E. Mai te ʻore ra ʻōna e hiroʻa te parau tā te Atua i aʻo mai ia rāua. E? E te reira, ʻua moʻehia, mai tā tāua e parau ra, ʻua moʻehia te parau tā te Atua i parau ia rāua. ʻIa ʻamu ʻōrua, e pohe. E pohe. E? E mai te reira i te parau o te hara, e aha anaʻe mai te hara, tōna hara mātāmuaraʻa mai, mea au, mea nehenehe, mea navenave. E nō reira, mai te peu ē, ʻaita te parau a te Atua e arataʻi ia tātou, e? ʻAita te Vārua Maitaʻi e arataʻi ia tātou, nā roto mai te parau a te Atua. Nā ʻō ai tātou, ei, mea maitaʻi, mea haere noa, tūraʻi noa te haere. Nō te mea, ʻaita e ʻite ra ē, e te reira, mea ʻino i mua i te Atua. ʻAita paʻi e ʻite ra te fifi. E haere roa te hōʻē taime, i roto i tō ʻoe roro. Nā ʻō ʻoe, noa atu ē, e parau. Nō te mea e tae roa, e te reira te fifi. E tae roa te hōʻē taime ē, nā ʻō roa ʻoe, te mea ʻino tā ʻoe e rave ra, mea maitaʻi. E te haʻamanaʻo roa. Terā paʻi, terā paʻi, i roto atoʻa paʻi teie mea, ʻua hurihia paʻi, e? ʻUa hurihia paʻi te maitaʻi nā roto i te ʻino. E? Tāmata roa atu ra. E ʻia tae ʻoe i terā faito, ʻaita e rave faʻahou. ʻAita e nehenehe e hoʻi faʻahou i muri. Nō te mea faʻariro roa ʻoe i te mea ʻino tā ʻoe e rave ra, e mea maitaʻi nō ʻoe. ʻAita rā ʻoe i ʻite, mea ʻino, i mua i te Atua. E te haʻamanaʻo roa i te pāpaʻi māteri, e? ʻO, i te tāviri pāpaʻi māteri, tē nā ʻō ra, manaʻo noa nei te reira taʻata, e? E ʻā tāna e mea ra, mea maitaʻi, mea maitaʻi, mea ʻahoro. ʻAita rā ʻōna i te, e arataʻi ra te reira iāna i te pohe. Pohe. E i te pohe mure ʻore. E i te pohe atoʻa, nō te mea, mai te peu e rave nō tātou i te ʻohipa tano ʻore, e tae hoʻi te mea e pohe, e? ʻAmu tātou mai tā tātou, ʻamu tātou i te māʻa haʻapaʻoraʻa ʻore, e ʻamu tātou i te inu haʻapaʻoraʻa ʻore, ʻaore e rave tātou i te ʻino haʻapaʻoraʻa ʻore, haere hoʻi te mea, e utuʻa hoʻi. Tā ʻoe ueue. E, tā ʻoe hoʻi e ʻoʻoti. Ueue i te mea ʻino, ʻoʻoti i te mea ʻino. Nō te mea, ueue i te mea maitaʻi, ʻoʻoti i te mea maitaʻi. Nō te mea, te reira hoʻi, te faʻanahoraʻa a te Atua, tē nā reira roto tā tātou haʻapiʻiraʻa. Eʻita te auraro, e ʻore e faʻaʻetaʻeta noa te ʻāʻau, e te manaʻo haʻavā o te taʻata hara. Pēnei. E haʻavī atoʻa ʻoia i te faʻaroʻo, i te tahi, i te tahi, te hiʻa. E nehenehe ʻia parau ē, i roto i terā hiʻaraʻa, ʻua faʻataʻotohia ia te manaʻo o te taʻata, i roto i terā tāmataraʻa, e Tātane. E parau tano roa terā, manaʻo tano roa terā, e te reira atoʻa te tahi vāhi peʻapeʻa roa, nō te mea, mai te peu hoʻi tāua i te ʻāʻamu, i roto i te Tenete i te pene 3, ʻo Eva, nā tōna ʻamuraʻa i te hotu o teie nei rāʻau, i te rāʻau i te maitaʻi i te ʻino, hōroʻa atu ʻoia ia Atamu. Mai te reira mai te mea, Paulo tē faʻaʻite i roto i te Roma, i te pene 5, e te ʻīrava 12 haere atu ai, e? E ʻua nā te hōʻē noa i rave. Hara pāʻatoʻa. Hara pāʻatoʻa. ʻA tahi. E nā te hōʻē noa i rave, pohe pāʻatoʻa. Pohe pāʻatoʻa. Fāriʻi ai tātou i te pohe i teie mahana. E, parau mau. E tā tātou e autā noa nei, e. Nō te mea, e ʻohipa tā ʻoe i faʻatupu. E pohe hoʻi. E, nā te hōʻē noa i rave, e? E nā tōna hiʻoraʻa e mea maitaʻi te, mea nehenehe, e mea maitaʻi nō te ʻamu, ʻamuraʻa. ʻAita noa te hotu i haere noa i niʻa ia rāua, te ʻino, haere roa e tae roa mai tātou i teie mahana. Teie mahana. E tē nā ʻō ra paʻi te tahi uiraʻa te hōʻē taʻata ē. Nā terā paʻi vahine, nā ʻoutou te mau vahine, i hara i teie nei ao. ʻIa manaʻo anaʻe paha vau, tē hape ra paha te manaʻo i reira. E ʻere nā te vahine. Nā terā rā manaʻo faʻatūrorihia mai nā tītī, te reira paha. I hema ia ʻōna i roto i teie mau tāmataraʻa. Nō reira parau faufaʻa rahi i roto i te tāpeʻa mai, nō te mea, ʻia rave anaʻe vau i te ʻino, ʻaore atu e ʻohipa ʻino, e ʻere vau noa te ʻino. ʻAita e tū ʻino ra iāʻu noa. Tū ʻino atoʻa ra vau i te mau taʻata atoʻa. E haʻati mai ra. Eva, tamariʻi ʻĪteraʻera. E ʻia rave anaʻe vau i te maitaʻi. E faʻatupu atoʻa te reira i te maitaʻi, i te pae, Iotefa. E? ʻIno nā te tahi pae, e te maitaʻi nā te tahi atu pae, ʻia faʻatupatinaʻihia, e maitaʻi ia pauroa, e ʻere ānei ʻorometua. E nō reira Paulo e parau ai i tā parau i roto i te Roma paha, tē nā ʻō ra ʻoia, ʻeiaha paʻi tātou e faʻahoʻi i te ʻino, i te ʻino. I te ʻino. Faʻahoʻi rā tātou i te maitaʻi, noa atu te ʻino. Tā Iotefa i rave, e? Nō te mea, teie mahana e ʻorometua, ʻia riri anaʻe paʻi tātou te tahi, te tahi. E tāhoʻo ra tātou nā roto i te ʻino. Tāhoʻo. E. Tē nā ʻō ra hoʻi te Atua ʻia pō te mahana. Tū e riri ra. Tū e riri ra, e. Mea i roto rā tō tātou nātura taʻata, i te pae ʻoromaʻi. Nō te aha, nō te mea ʻaita te parau a te Atua i roto ia tātou. Mai te peu ra, terā tiʻamāraʻa, e maʻiti tātou terā tiʻamāraʻa, e fāriʻi mai te Atua. Mai te peu ē, e tātarahapa ʻoe terā hōhonuraʻa i roto mai, e faʻaʻite paʻi ʻoe te ʻohipa tā ʻoe i ara, tā ʻoe i rave, e faʻaʻite hōhonu ai. Te reira te hinaʻaro o te Atua, e ʻere ānei ʻorometua. E, nō reira, e au tātou ʻia ara mai i terā parau, e, nō te mea, ʻia rave anaʻe tātou i te ʻohipa ʻino, e ʻere tātou nō te ʻino. ʻEita. E ʻino atoʻa te mau taʻata atoʻa e faʻaʻati mai nei tātou, e ʻino atoʻa tāʻatoʻa ra. ʻA tahi. ʻIa rave rā tātou i te mea maitaʻi, e maitaʻi atoʻa, e nehenehe te taʻatoʻaraʻa, e maitaʻi atoʻa. Mai iā Iotefa e tōna mau tuaʻana, e tunuraʻa atoʻa, terā tau. E, haʻapiʻiraʻa ake rā nō tātou i teie mahana. Teie mahana. E nō reira te manaʻo hopeʻa nō tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie mahana, maoti rā e terā ia, e ʻua, i hopeʻa i te parau nō te hara, e tā ʻoe atoʻa e faʻaʻite ʻore ʻāruʻe, ʻeiaha nō te hara atoʻa i roto i te parau a te Atua, parau mau terā, tahiraʻa mātāmua. Terā, nā ʻō ra nei ē, e au atoʻa te reira e arataʻi tātou i te tātauro. Mau tātauro, te faʻaʻiteraʻa paʻi tō Ietu e amoraʻa i te hara tō te ao nei. E nō reira, te reira tā parau i pāpaʻi i roto i Roma i te pene 5, te ʻōna taʻu mai te ʻīrava 12 haere atu i raro. Te reira paʻi te faʻaauraʻa tā Pauro i rave, i roto ia Atamu, ʻo Ietu. Atamu, hōʻē noa raveraʻa i te hara, pohe pāʻatoʻa. E? Nō roto mai te pohe. I pohe pāʻatoʻa ai. E? E oti, faʻaau ʻōna ia Atamu, ʻo Ietu. Atamu harahi ʻo Ietu. Atamu. Ietu rā tō Ietu i harahi. ʻOia, e huru te ʻāʻamu, ʻāʻamu piti atoʻa. Nā roto i te ʻohipa tā Ietu i rave. Ora pāʻatoʻa. E nehenehe pāʻatoʻa. E ora pāʻatoʻa. E nehenehe e ora pāʻatoʻa. Mai te peu e fāriʻi tātou ia Ietu. Mai te peu ʻaita, e pohe ai. Nō reira tā parau nei, e au te reira parau, e au te reira manaʻo, i arataʻi tātou i te tātauro ra. I reira tātou i ʻite ai, te mana, te pūai, e nehenehe tātou e auraro. E auraro. I te mau hinaʻaro o te Atua. Nō te mea Ietu. Amen, e. E taiʻo nei tāua i roto i te Mataio i te pene 26. Tō Ietu ʻaroraʻa. ʻAroraʻa. I roto i te ʻō i Tetemane. Te reira, i roto i te ʻō i Tetemane, e nehenehe atoʻa tāua e faʻaau, i roto i te ʻō Etene, i hema ai te taʻata. I fāriʻi ai te taʻata i te pohe. Terā i roto i te ʻō Tetemane, i faʻaotihia ai tō tātou parau, parau o tō te taʻata. E nehenehe ai e fāriʻi i te ora mure ʻore. Māuruuru maitaʻi. Nō te reira nā roto i te faʻaotiraʻa a Ietu. I roto i te ʻō i Tetemane tō Ietu ʻaroraʻa. E toru taime tōna, te ʻaroraʻa i tōna metua. ʻAhiri, nehenehe ia ʻoe e faʻatea atu. Parau i tāua i te rā manaʻo nei ra. ʻĀua, ʻānoʻi ʻore hia. Te riri o te Atua. ʻŌna tei fāriʻi. I te parau mau tātou tei fāriʻi. ʻUa rave rā ʻoia i niʻa iāna. Piti o te taime, toru o te taime, toru rā o te taime, nā reira Ietu ē. Terā rā, ʻeiaha rā i tōʻu hinaʻaro. Tōʻu hinaʻaro. Tō ʻoe rā hinaʻaro. Tātou atoʻa ia teie mahana. E nā roto i tāna faʻaotiraʻa, e nehenehe tātou e ora. E fāriʻi i te ora mure ʻore. Māuruuru. Māuruuru i te Atua. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, ʻua poto roa tā tāua hora i teie mahana. Nō te, ʻia haʻamāuruuruhia ʻoutou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī ʻoutou atoʻa, tē hōroʻa mai tō ʻoutou mau faʻaitoitoraʻa, māuruuru maitaʻi. ʻIa maitaʻi ia ʻoutou i roto ā i tā ʻoutou nei mau tautoʻoraʻa i te mau mahana atoʻa. ʻOrometua, ʻua hope tā tāua hora, e pure ua, e pure tāua, tō tāua pureraʻa hopeʻa. E tō mātou Atua Iehova, māuruuru maitaʻi i teie nei mau tuatāpaparaʻa parau. Hōroʻa mai ia ʻoe te tahi fānaʻo nō mātou, te mau hiʻoraʻa, e nehenehe e rave, e nehenehe atoʻa e faʻaoti i te mau mea atoʻa. Te mau maitaʻi atoʻa tā ʻoe e vaiiho mai ia mātou e te Atua. Parau mau, tē vai ra te ʻino, tē vai ra te maitaʻi, e māʻiti anaʻe te mea maitaʻi, ʻia nehenehe te taʻatoʻaraʻa ʻia maitaʻi atu ā. I roto ā i teie nei mau tuatāpaparaʻa parau e tō mātou Atua, ʻua hinaʻaro ā mātou e haʻamāuruuru ia ʻoe. Nō te mea, tē arataʻi mai nei ʻoe ia mātou, i roto hōʻē faʻanahoraʻa, ʻia maitaʻi tō te ao nei. E ʻia ʻite atoʻa rātou ē, ʻaita ʻoe e faʻaruʻe ia rātou i te mau taime atoʻa, e fifi ai rātou i roto i te oraraʻa, e orahia nei i teie mahana. Nō reira, māuruuru atoʻa i te ʻorometua, te hōroʻa faʻahou mai i te tahi mau manaʻo hau atu ā i te maitaʻi i te Atua, e ʻia nehenehe faʻahou ā mātou e fārerei ia ʻoe ananahi, te tahi atu ā mau haʻapiʻiraʻa faʻahou ā nō mātou ananahi, e nō ʻoutou atoʻa e mātaʻitaʻi mai ra. Terā mai tā mātou pure, nā roto ā i te iʻoa o Ietu Metia. ʻĀmene. ʻĀmene.